Amen and amen, amen, amen. Sithathe lethuba bazalwane sibonge kakhulu enkosini singene ngemkhuleko sibonga lolu suku lolu suku lolumqoka kakhulu empilweni yami lokhu ngimela ngilolo suku lolwangenta kuthiwe ngingumpristi on the 9th of December 2006 and we want to appreciate so much your love, your prayers, your wishes, even your concerns for us as we worship the Lord. May God bless you all, bantwana bakaNkulunkulu. Kuko konke lenisichase nasisekela ngako. Let us pray. Babe lolungile sesibongile Nkosi nali langa liyawushona lishona Nkosi labanye liphume lilihle laphuma linebumnandzi kodwa Nkosi lishona libashiya labanye Nkosi banemibuto labanye uNkulunkulu banenjabulo Kodwa Nkosi kuko konke lokho akoni lutho because we say you are the almighty God with your overarching hand your hand oh Lord that is seen in every part of our life either joy or pain we still feel the presence of God is with us siyabonga ke uNkulunkulu namhlanje nankosi entsambama ngena nathi nkosi sinikela nabo bonke nkosi labahalalisele lolusuku uNkulunkulu wethu lonamandla onke baphinde baluthandazela lolu suku lwe-ordination lakhona the late right reverend Meshack Boy Mabuza He, he ordained us through the Holy Spirit with the presence of the Holy Unction from above and set us for God's ministry. Now, Lord, we pray. We pray for all those who have prayed for us, who have spoken words in our journey. Bless them, Lord, in a way that can never be understood by anybody. But Lord, it is something mirac miraculous. The way they are going to be or the way they are blessed. This is our prayer and this is our plea, oh God, as we walk with the Lord. In Jesus' name, Father, we pray. Amen. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault in thought, word, and deed, and in what we have left undone for the sake of your Son, Christ our Lord. Forgive us all that is past and grant that we may serve you in newness of life to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and set us free from them through Jesus Christ our Lord. Amen. Esitawuvele bazalwane sifake ligiya leliya embili ngempela eh ekuthenini sifunze eh nathi tifundo letibekelwe leli langa lanamuhla in Jesus mighty name eh tifundo tanamuhla in Jesus mighty name sicala ngemahubo emahubo 28 emahubo 29 nemahubo 30 three psalms psalms 28 29 and 30 still our ordination day we now bracket as we started with prayer in this our ordination day we now end this day with prayer so we bracket it through prayer i take it also as these are our readings that would put fuel for the next 12 months up to next year. Even if I die, I die with these verses I'm reading now. Yes, they are my fuel station. Ngikhala kuwe Simakadze, dvwala lami, ungabi sihulu kimi. Ngobe nangabe ungangiphendvuli, ngitawufana nalabaya ethuneni. Lalela livi lekunxusa kwami nangikhala nangikhalela kusitwa nguwe. Nangisaphakamisela tandla tami endzaweni yakho lengcwele ngcwele. Ungangilahli kanye nalababi. Ungangilahli kanye nalabenta lokubi. Labakhuluma kuthula nabomakhelwane babo. Kantsi etinhlitiyweni tabo bamumatse bubi. Banike njengekwemisebenti yabo nanjengekwemisebenzi yabo lemibi, baphindisele ngekwemisebenti yetandla tabo, baphindisele njengaloku bafanele. Njengobe bangi bangayinaki imisebenzi yaSimakadze nome ke imisebenzi yetandla takhe, ngako ke utawubaphihlita bangaphindzi babuyele esimeni sabo. Akabongwe Simakadze advunyiswe ngobe ulivile livi lekunxusa kwami. Simakadze ungemandla ami nesihlangu sami, inhlitiyo yami yetsembele kuye. Wangisita ngako inhlitiyo yami igqunyagqunyiswa yinjabulo. Ngiyakumbonga ngengoma yami. Simakadze ungemandla ebantu bakhe, usiphephelo sekusindisa loqotshiwe wakhe. Sindisa sive sakho, ubusise labo labalifa lakho, beluse ubethwale kude kube phakadze naphakadze. Dvumisani Simakadze ninetingelosi telizulu. Simakadze mnikeni bukhosi nemandla. Ligama laSimakadze linikeni bukhosi lobulifanele. Khontani Simakadze ngetembatfo tebungcwele. Liphimbo laSimakadze lisetikwemanti. Nkulunkulu weluthumo uyathuma. Simakadze usetikwemanti lamanyenti. Liphimbo laSimakadze linemandla. Liphimbo laSimakadze linebukhosi. Liphimbo laSimakadze lifohlota tihlahla temisedari. Simakadze ufohlota imisedari yaseLebanon. Wenta le misedari yaseLebanon itshakathule njengelinkonyane. Ente iLebanon neSiriyoni itshekule njengenkabi lencane yesigaba. Liphimbo laSimakadze libaneka emalangabi emlilo. Liphimbo laSimakadze linyakatisa lihlane. Simakadze uthuthumelisa lihlane laseKhadeshi. Liphimbo laSimakadze lidalisa tinyamatane, liphimbo liphundla emahlatsi asale akhanya, nelithempeli lonke lidvumisa ngekumemeta ngavilinye lithi ludumo. Simakadze usesihlalweni sebukhosi, ubusa zamqolo. Simakadze usesihlalweni sebukhosi kude kube phakadze naphakadze. Simakadze bantu bakhe uyakubanika emandla. Simakadze bantu bakhe uyakubabusisa ngekuthula. Ngiyawudumisa Simakadze ngobe ungenyule ebunzimeni, wala kutsi titsa tami titijabulise ngami. Yebo Simakadze Nkulunkulu wami, ngatikhalela ngicela lusito kuwe, wena wangiphilisa. Yebo Simakadze, ungikhiphile endzaweni yalabafile, waphephisa kuphila kwami emkhatsini walababangefeni. Nine labangcwele bakhe, hlabelani nidumise Simakadze, nibonge ligama lakhe lelingcwele, ngobe kutfukutsela kwakhe kuba kwesikhashana. kodwa umusa wakhe uhlala ukhona njalo nje umuntu asaphila. Tinyembeti tingaba khona ebusuku, kodwa ngakusasa ekuseni kube kujabula. Mina-ke ngisahleti kahle ngathi ngingeke ngitanyatanyiswe. Yebo Simakadze wangimisa ngaba njengentsaba leqinile, kodwa wathi kube angifulathele ngahlaselwa kwesaba. Ngakhala kuSimakadze, ngakhala kuwe Simakadze, nganxusa enkosini ngathi nzuzo yini le iyawutholakala ngekubhujiswa kwami nangabe sengiye ethuneni bantu labase labase babuyele eluthulini bangakubonga yini Bangakhuluma yini ngekwethembeka kwakho? Ngive Simakadze, ube nemusa kimi. Yebo Simakadze, bani ngumsiti wami, uguqule kulila kwami kwaba umgido. Ungikhumule ingubo yenzilo, wangembathisa ngekubopha ngekungibopha ngenjabulo. Ngakho-ke umphefumulo wami uyakukudumisa ungabinzi. Yebo Simakadze Nkulunkulu wami, ngiyakukudumisa phakadze naphakadze. Akuthunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loNgcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Tifundvo tanamhlanjena entsambama namhla sifunda Isaiah chapter 5 verse 13 to 17 comma 24 to 25. Banema, I'm sorry, verse 13 to 17, yes. 13 to 17. Ngakho-ke lesive sami sitawuthunjwa ngenxa yekubate kuqondza. Emadvodza aso lanetikhundla atawukuwa abulawe yindlala. Tiqumbi taso tiyawuhashulwa komela emanti. Ngakho-ke lithuna selandise kakhulu kukhanuka kwalo kudla, selivule umlomo walo ngalokwengcile. Bahlonishwa baso bayakwehlelwa khona, bayakwehlela khona kanye nabo bonke bantu baso nabo bonke labajabulako babanga umsindo lomkhulu. Ngakho umuntu uyakwehliselwa phansi neluthuli lonke luthotshiswe nemehlo alabane kutiqabha ayawuthotshiswa. Kodwa Simakadze longuSomandla utawuphakanyiswa ngekwehlulela kwakhe lokumsulwa. Nkulunkulu longcwele utawubonakalisa utawubonakalisa bungcwele bakhe ngekulunga kwakhe. Timvu tiyawudla Kube shangatsi ngusemadlelweni abo. Emazinyane etimvu ayawukudla emkhatsini wetindzala talabanjingile. Verse 24 to 25. Ngakho-ke njengoba lulwimi lwemlilo lukhotha tibi nanjengoba etshani lobomile bushona phansi nabushiswa ngemalangabi kanjalo timphandze tabo tiyawubola Netimbali tabo tiphephuke njengelutfuli ngobe bawalile umtsetfo waSimakadze longuSomandla, bedzelela livi laloNgcwele waka-Israyeli. Ngako-ke intfukutselo yaSimakadze yasivutsela sive sakhe, waphakamisa sandla sakhe. Wabashaya wabalahla phansi, tintsaba tatamatama, tidvumbu tabo taba njengemfuhlululu etitalatini. Nokho ngako konke lokhu lulaka lwakhe alukaguquki, sandla sakhe sisephakeme. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sitawulalela sifundo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha, sibhaliwe encwadini yemvangeli logcwele Matewu sahluko 22 verse 34 to 46. Bathi nasebevile baFarisi ukuthi Jesu ubathulisile baSadusi, base babuthana ndzawonye. Lomunye wabo labesati semtsetfo wamlinga ngekumbuta wathi, Mfundisi, ngumuphi umyalo lomkhulu emthethweni seyiyonke? Jesu wathi kuye, uboyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhlitiyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho. Ngulowo-ke umyalo lomkhulu neweqala. Wesibili ufana nawo uthi, ubotsandza makhelwane wakho njengobe utitsandza wena. Kule kuleyo miyalo yomibili kubambelele wonke umthetho kanye nemfundiso yebaprofethi. Kwathi basekuthene ndzawonye baFarisi, Jesu wababuta wathi, Nithini ngaKristu? Nithi uyindvodzana yabani? Bamphendula bathi, YaDavide. Jesu wathi kubo, Pho Davide wambita njani akumoya ngekuthi yinkosi nakathi inkosi yathi enkosini yami, hlala lapha ngesekudla sami ngize ngibeke titsa takho ngaphansi kwetinyawo takho. Ngakho-ke nangabe Davide wambita ngekuthi yinkosi, uyindvodzana yakhe njani? Kwabhate ngisho namunye lowaba nelivi laba labengamphendula ngalo kusukela ngalelo langa kude lowaphinde waba nesibindi sekumbuta. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us pray. Uhlobe ngebungcwele, umusa wakho uyamangalisa, ngoba uNkulunkulu wethu konke ukwenta kahle. Livi lakho Nkosi lelisibane, livi lakho Nkosi leliyinkemba, livi lakho Nkosi leliyicampus. Ngilo leli lesesilifundile manje, leli sitshela ngokuthi wena uNkulunkulu utawukwenta njani. Lisitshela nokuthi Nkosi lithuna selandise inkanuko yalo, lakhamisa nemlomo kakhulu ngenxa Nkosi yokuthi sidzele livi lakho, sikhandze imfundo, sikhandze amabhizinisi, sikhandze buve noma inzalo yethu ingqono kwendlula wena. Awu Nkosi, siyathandaza uthi Davide, awu shwele Nkosi, xolele, ngoba uma ngabe sengiyaphansi ekuthulweni angisiyuguquka, iyabe iphelile inzama yami. Ngithethelele Nkosi, ngikhona kuphenduka, ngidumise, ngitshele bomnakethu ngetento takho letinhle. Awu Nkosi, siyathandaza. Labanye bethu Nkosi sihleli Nkosi etindzaweni letishaya umoya lonqonywana kangangoba Nkosi size silibale kwekuthi kukhona labahleli la kushaya umoya loshisa shisa khona. Siyakucela uNkulunkulu wethu ukuthi senzele umusa kulesikhathi lesi Nkosi, la sibuka khona emuva, uthi telomnye umhlabeleli ahlabelela, "When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore." My God and my Father, usiholile Nkosi, usiphethe ngemusa, usethwele uNkulunkulu, wasenzela lokuhle, kodwa hayi ngoba Nkosi sibahle, kodwa ngoba umusa wakho umi kuze kube phakade. Nkosi, siyacela kuba singadlali ngawo, singawendi lide. Bless this our day, Lord, my God and my Father. Bless our ministry. Bless, oh God, that you have separated us, Lord, to be of use to this world. Nkosi, sende sibe banquseli balomhlaba. Siyacela uNkulunkulu wethu lona amandla onke, ngoba Nkosi, masime esikhaleni sethu sanqusa, kuyawuba khona kuthula, kube khona inhlalakahle emhlabeni. Bless the day of our ordination, we pray in Jesus' mighty name, amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sicela nje jike emakethe, siceda kufunda livi laNkulunkulu nekuthandaza, sitobuya sithi nambinambitha lapha ku-Gospel of Matthew. Amen and amen, bangcwele. Jesus, oh, siyabonga.